Halo guys, selamat datang dekat HB Sharing. So hari ini apa yang saya ingin kongsikan adalah berkaitan dengan kelebihan-kelebihan yang ada dekat UiTM Sabah. Saya ada beberapa siri kegagalan. Kegagalan yang pertama adalah saya tidak dapat menyambung kemana-mana karena dekat UPU itu saya gagal. Buat rayuan masih gagal. Kegagalan yang kedua adalah saya coba try local university dekat sini, masih lagi gagal. Kegagalan yang ketiga adalah saya gagal muid. Siri pertama muid yang saya ambil pada awalnya adalah hanya mendapat band 1 saja. Kegagalan yang keempat adalah saya produk gagal STPM. Kepada student-student yang dekat sana yang belum lagi consider university apa yang saya mau pilih ini, ataupun mungkin student yang sudah nampak dekat result UPU dia dan dia melihat ditawarkan dekat university teknologi Mara dekat Sabah. So dekat Sabah ini apa yang perlu kamu sediakan saya akan terangkan sepanjang diploma dan degree saya berada dekat UiTM dan saya adalah produk UiTM Sabah. Apa yang saya lalui, apa yang saya kongsi ini mungkin bermanfaat kepada Anda dan mungkin memberi sedikit gambaran kepada Anda, terutamanya yang dekat Semenanjung, dekat Sarawak, yang diterbangkan dekat Sabah. Oke, first thing first, kenapa perlu consider UiTM adalah pertama, iuran. Iuran pengajian dekat UiTM adalah sangat-sangat murah. Kenapa? Saya ambil contoh. Dalam degree saya ambil ijazah sarjana muda, di mana iuran yang saya bayar adalah dalam Rp790 lah, dalam Rp790. Nah, simpanlah adalah 800. Kemudian iuran untuk tinggal hostel adalah dalam Rp210 sahaja. So kalau kita gabung, so iuran itu adalah dalam Rp1.100. Untuk sem pertama hanyalah Rp790 kita bayar, termasuk hostel Rp210. Untuk sem kedua dan seterusnya hanya Rp590 saja dan Rp210 untuk hostel. Ada jimat kan dalam 200 lebih. Kemudian saya ambil contoh lah perbandingan universiti-universiti yang sangat populer dekat Sabah nih. Contohnya Universiti Malaysia Sabah, UMS. Sebab dulu waktu saya apply UPU, saya memang tidak tengok UiTM nih. Apalah UiTM nih? Memang tidak tengok UiTM nih. Apa yang saya sangat tengok adalah Universiti Malaysia Sabah, UMS. Sebab memang populer dekat sini. Anak saya itu keluar dari Universiti Malaysia, UMS. Anak saya UMS sudah dia graduate. Anak saya UMS sudah dia graduate. Anak saya UMS sudah dia graduate. Anak saya UMS sudah graduate. Semua UMS. So saya ambil satu contoh dekat UMS. Saya berdasarkan portal UMS nih ya. Yaitu dalam bidang sains teknologi maklumat, di mana iurannya adalah dalam keseluruhan termasuk hostel adalah dalam Rp2.170. Coba bandingkan dekat UiTM, Anda hanya bayar Rp1.100 something. Jimatnya adalah sangat banyak. Jadi consider kenapa pilih UiTM adalah disebabkan iuran adalah sangat jimat berbanding dengan universiti lain dalam 1.000 lebih itu. Jadi kalau kita buat loan PTPTN mungkin adalah penjimatan sedikit. Macam saya loan untuk diploma dan juga degree adalah dalam 30.000, 15.000 untuk diploma, 15.000 untuk degree. Compare dengan universiti lain, kawan saya yang dekat UMS loan untuk degree dia saja sudah dalam 60-70.000. Yang student yang mungkin datang dekat Sabah, kamu adalah diberi kebenaran ataupun diberi eksklusif untuk tinggal dekat hostel. So hostel basically dekat UiTM Sabah dia ada 3, yaitu untuk lelaki dipanggil College Manukan, perempuan ataupun siswi dipanggil College Mabul dan juga College Mantanani. Di mana setiap satu college ini memuatkan 1.000 lebih kapasiti. Maksudnya untuk UiTM Sabah dia mempunyai hard capacity 2.000 untuk perempuan, 1.000 untuk lelaki. Kota yang diberi untuk sem pertama adalah kepada yang tinggal dekat jauh lah, yang dari Semenanjung, dari Sarawak datang dekat Sabah akan diberi keutamaan untuk sem pertama. Tapi untuk sem pertama Anda wajib untuk tinggal di asrama selama 6 bulan. Ini adalah wajib. So tidak perlu kamu risau di mana mau tinggal, sebab kamu hanya tinggal dekat hostel, disediakan dekat hostel. Dekat hostel tuh dalam satu dom ada 4 orang. Jadi kamu boleh pilih. Maksudnya waktu daftar tuh sudah kamu tahu kan, kamu daftar dekat college tuh kamu boleh pilih 4 orang. Ini saya punya kawan sekali daftar 4 orang. Oke, tinggal dekat hostel dia ada peraturan. Oke, untuk peralatan elektrik dalam 6 list tuh hanya kamu boleh bawa ataupun daftarkan adalah 3 saja. So setiap satu item itu adalah Rp10. Rp10 iuran fee untuk kamu bayar selama 6 bulan. Jadi dalam 6 list ini adalah yang pertama laptop ataupun PC, yang kedua adalah streka baju, yang ketiga adalah radio yang tidak melebihi 15 watt. Mungkin ada masih lagi guna radio kan. Yang seterusnya adalah printer, dan yang kelima adalah torchlight emergency, dan yang keenam adalah
smartphone. Oke, kelebihan seterusnya dekat UiTM adalah kamu ada allowance makan. Untuk isi rumah pendapatannya di around dalam 2.500 ke bawah, lebih kurang B40 lah kan, bersamaan dengan Rp120 lah dalam sebulan. Jadi ini adalah kelebihan seterusnya dekat UiTM. Fasiliti yang lain tuh semua samalah dekat mana-mana universiti. Live saya dekat universiti, apa yang shock dari universiti ini adalah yang pertama, kamu akan di-train seperti askar. Nah, karena setiap pagi tidaklah setiap pagi, dia ada spot check mengejut, di mana spot check mengejut itu reason pertama mereka adalah peralatan listrik tuh sama ada berdaftar atau tidak. Kalau tidak berdaftar, jadi stiker angkut saja. So item tu akan di hold selama 6 bulan. Kalau tidak dituntut selama setahun, dia akan hangus lah. Dekat UiTM Sabah ataupun dekat mana-mana UiTM tiada perkhidmatan Grab ataupun tiada perkhidmatan e-hailing. Apa yang saya heran adalah sewaktu saya pengajian saya dekat UiTM Sabah, tidak boleh bawa extension, tapi boleh bawa wall plug tu. Wall plug yang boleh banyak tuh wall plug yang dekat sini. Kalau dari segi isu keselamatan, saya rasa lagi selamat extension kan, tetapi hanya dibenarkan wall plug saja. Saya pun tidak tahu apa alasan dia. Mungkin. Kemudian, sasya rupa diri adalah sangat penting. Dekat UiTM, benda yang paling best yang kamu akan rasa adalah sasya rupa diri. Untuk datang dekat kelas, wajib pakai kad pelajar, pakai baju kemeja. Kamu boleh dibenarkan pakai baju t-shirt pada hari-hari tertentu saja. Tidak ikut dengan regulation, kamu akan didenda. Dan kepada student perempuan, kamu ingat baik-baik kamu tidak boleh tidak boleh mewarna rambut, kamu tidak boleh cat kuku, kamu tidak boleh pakai pakaian yang menampakkan something, pakai jeans yang ketat tidak dibenarkan, pakai legging pun tidak dibenarkan. Jadi setiap satu kesalahan tuh samanya dalam RM50 jika saya tidak silap. Saya pernah disaman karena waktu makan dekat bawah, saya tinggal dekat college, saya pakai baju t-shirt, seluar pendek, pakai slipper jamban. Dan ada juga student perempuan, dia disaman waktu exam, pakai pakaian yang tidak dibenarkan, dia cat kuku dan juga warna rambut. So dalam average dalam RM150 lah something macam. Benda-benda macam remeh-temeh, sasya rupa diri, name tag, sudah dapat pekerjaan, benda-benda ini adalah sangat penting. Oke, kelebihan seterusnya yang Anda perlu tahu dekat UiTM adalah kalau kamu pinjam PTPTN, adalah percuma sekiranya kamu graduate dekan. Dekan maksudnya setiap SEM kamu akan dapat 4 poin lah full flat. So full flat, kamu graduate tuh full flat, PTPTN itu akan menjadi beasiswa. So kawan saya sudah mendapat dekan nilai 30.000 PTPTN itu dia tidak perlu bayar lah, dia akan jadi beasiswa. Kelebihan seterusnya adalah dekat UiTM pembayaran balik PTPTN itu sekiranya kamu graduate 3.5 poin ke atas akan dikurangkan 15%. Contohlah dalam 100.000 itu kan dia dikurangkan 15% lah. Maksudnya kamu bayar itu bukan lagi loan 100.000 tapi telah dikurangkan sebanyak 15%. So itu adalah salah satu kelebihan kalau kita menuntut pengajian di UiTM ataupun University Teknologi Mara, tidak kira dekat Sabah ataupun dekat mana-mana. Apa yang biasalah saya mendapat rakan yang banyak dekat UiTM, terutama rakan-rakan memanglah dekat Bumi Putra saja. Tetapi apa yang saya boleh katakan di sini, apabila kita masuk dekat UiTM, jangan risau, jangan merasa malu bahwa UiTM ini adalah salah satu universiti yang rankingnya adalah sangat rendah. Itu adalah salah satu tanggapan yang salah. Bahawanya saya nak bagi tahu kepada kamu, semua universiti dekat dunia ini adalah sangat baik. Tidak ada universiti yang tidak baik. Universiti ini adalah ibarat seperti perahu, kamu sampai ke destinasi. Mengemudikan perahu itu adalah kamu. Jadi sehebat manapun perahu, kalau tidak punya pengemudi yang baik, tidak akan kemana juga. Kelebihan seterusnya dekat UiTM ini adalah kalau dibandingkan dengan sijil-sijil yang lain, pihak majikan akan utamakan dulu dari University Teknologi Mara. Mungkin saya tidak tahu kenapa ada status quo nih, tetapi mungkin adalah salah satu kelebihan. Jadi kamu boleh consider bahwa UiTM ini adalah salah satu tempat untuk kamu menyambung pengajian. Jangan risau, UiTM adalah sangat best untuk kamu sambung. Jadi kepada student yang macam saya yang gagal, kamu boleh sambung dekat UiTM, kamu boleh ikut pradiploma. Kamu daripada background sains, kamu ambil pradiploma sains lah. So pradiploma ini dia ada 6 bulan dan tidak dibuat dekat UiTM Sabah.
dekat KK tapi dia akan dibuat dekat Tawau. So basically dulu saya dekat Tawau dalam 6 bulan lebih lah. Nampak saya punya part dari pradiploma, diploma, degree. Dan akhirnya saya berjaya dan sekarang ini saya bekerja dekat Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara di bawah Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Jadi apa yang saya ingin beritahu kepada semua student dekat sana, kegagalan itu adalah bukan salah satu penghalang untuk kamu berjaya. Orang yang hebat adalah orang yang gagal berkali-kali tetapi mampu bangun untuk kejayaan di masa hadapan. Kalau ada apa-apa lagi kamu nak tanya, kamu tanya dekat bawah ni. Saya akan cuba jawab sebaik mungkin kepada anda. Dan sampai di sini saja. You are the best.